Hi mga ka-Ronbel! Happy Sunday! Sunday na sad, family day na sad. Og relaxing day ron sa uban, I'm sure naghigda-higda pa mo diha or wa pa namata ang uban. Ako sad, lami pa kay iligid mong kani sa atong lutuon pinakbet or pakbet sa uban. Ayaw ka stress kay simple ni siya, easy to prepare og affordable. Ang hipon na ako gigamit katong akong gisuwa sa mangga. Na pa may nahabilin, so kani atong isagol aning pakbet. 43 itong gasto ani, good for 8 na ni siya. Kaya din pakbet or pinakbet originated in the region of Ilocos, derived from the Ilocano word pinakibet, meaning shrunk or shriveled. This is a symbol of Ilocano palate. According to orangemagazine.com, guaranteed to be healthy and nutritious gini siya tungod sad sa mga sagol. Good source of different vitamins and minerals, na siya antioxidants, na siya medicinal properties, makareduce sa cause of heart disease. Na siya beta-carotene, na siya vitamin A, na maka-strengthen siya sa immune system, and promote healthy eyesight. Is an intelligent meal choice, kinasiya niya, a staple in the meal plan of every Filipino. So let's enjoy our Sunday with family. Remember, family matters. Happy Sunday lunch, everyone! Mo kina Ronbel Gums.